Паян чӑваш тӗнчи хӑйӗн хастар ачипе Чӑваш наци конгресне нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑллӑ ертсе пынӑ Геннадий Николаевич Архиповпа сывпуллашрӗ. Ӑна юлашки ҫула ӑсатма Шупашкара республикӑн Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен нумай-нумай ҫын пухӑнчӗ. Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ умне ирпе-ирех халӑх пухӑнма пуҫларӗ. Сӑн-питре хурлӑх, куҫсенче куҫҫуль. Геннадий Николаевич Архипов пӗтӗм пурнӑҫне чӑвашлӑха халалланӑ. Журналистра тӑрӑшнӑ-и, депутат пулнӑ-и, конгреса ертсе пынӑ-и, ӑна ялан халӑхӑмӑр пуласлӑхӗ шутлаттарнӑ. Унпа вӑл пурӑннӑ. Лайӑх ҫынччӗ. Нумай вӑй хучӗ чӑваш халӑхӗшӗн. Анчах та хӑйӗн сывлӑхне упраймарӗ. Ну, унӑн ӗҫӗсем эпӗ унӑн ӗҫне малалла тӑсса пыратӑп. Пурнӑҫ ҫавӑн пек, пурнӑҫ пӗтсе лармасть, малалла тӑсмалла. Эпир юлнисем хамӑра пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнсан питӗ лайӑх пулмалла. Чӑнах та пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пысӑк хурлӑх. Мӗншӗн тесессӗн чи паттӑр каччи Гена Архипов ҫак тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ. Ку шухӑш пуҫа та кӗмест, мӗншӗн тесессӗн вӑл яланах халӑх хушшинче, халӑх ыйтӑвӗсемпе яланах кӑсӑкланнӑ, яланах вӑл ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшнӑ. Уйрӑмах халӑх, чӑваш халӑхӑн пуянлӑхне, культурине, чӗлхине, ун йӑли-йӗркине сыхласа хӑварас ӗҫпе тӑрӑшни. Ҫавӑнпа та пирӗн ӑна тав тӑвас килет. Эпир ӑна яланах халӑх хушшинче курнӑ. Пире унсӑрӑн йывӑр пулать ӗнтӗ ӗҫлеме те малалла. Анчах та эпир шанатпӑр ун ӗҫӗ малалла тӑсӑлса пырасса. Вот эпир сирӗнпе хурлӑхлӑ хыпар илтрӗмӗр те килтӗмӗр. Архипов саманинче тирпейлесе юсаса лартнӑ ҫурт умӗнче. Европӑра кашни халӑхӑн ҫурчӗ пур, халӑха халалланӑ ҫурт. Чӑвашсен те мӗнтен кая пулмалла тесе Архипов каланӑ, чӑваш халӑх ҫурчӗ тесе пулмалла та ҫырса хунӑ ҫӳле чӑваш халӑх ҫурчӗ, Чӑваш наци конгресӗ. Чӑваш чӗлхине нумай-нумай кашни кун вӗрентмелле тесе виҫӗ сехете ҫитернӗ шкулсенче. Наци лицейӗсене тӑрӑша-тӑрӑша ҫитӗнтерсе ӳстерсе хупма ирӗк паман. Яланах халӑхпа ӗҫленӗ, но анчах та хӑйне шеллемен. 80 ытла автономисем туса хуни пӗтӗмпех ҫав вӑхӑтра пулса иртнӗ. Телейлӗ самана пулнӑ. Акатуй тӗнче шайӗнче иртсе пырать. Халь пӗтӗм халӑх савӑнать. Ҫавсем пӗтӗмпех ҫав 16 ҫул хушшинче пуҫарса янӑ ӗҫсем. Пиртен уйрӑлса каять. Ҫавӑнпалан та ҫав кайнипелен ҫав тери хытӑ хуйхӑратпӑр. Ырӑ ҫӳлти патшалӑхра пултӑр. Эпир ӗмӗр асӑнса пурӑнар. Геннадий Архипова тӑван Етӗрне тӑрӑхӗнче Анат Явӑшри масар ҫине тирпейлесе пытарчӗҫ. Пурӑнмалла та пурӑнмаллаччӗ сирӗн, Геннадий Николаевич. Шел, вӑхӑтсӑр кайрӑр, каҫарӑр пире. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Расиль Мухаметов.